Belakeno jeng tongthogui tongkha khana bubagra chini Ramchandra Ghat unko Botoli school mata bo phanan bagai motamuti abono jeng naithokai oro jeng sajogoti saka tamni hingga kai oro bubagra phanan ni hne amsaini lukurok jona khatong laijak hingga kai aboni bagino jeng mane tabuk oro puti khaim khalaika tabuk oro chumi tongkha haipano chini YTF ni warriors rok gobangma chini party no ojama rok tai gobangma kami amsaini lukurok tini oro phai tongkha miani simi bor oro ko murel glaijak bubagrano oro lamsana ni bagai hingga chini khana datino pungni simi no oro chini richamna kering rok phaisa korbenai khana simi no hingga aboni bagina Ramchandra Ghat constituency ni jotto chini warriors rokno chini lukurok no khaka hamja puri angborna kesana musugo norok khana noitani bisingono phaidi noitani simino chini oro borok lukuthum borok phaibinai tamika bubaga 11 bisingono chini oro phaisa phainai ga abuni bagino langdo tono koinai norok khana kisar dati jotto no phainai musur borok bangan ne khakai tong sar khana chini oro to chungko 15000 hoge 20000 borok oro chini gathering khainan bagi chini target tongo khaklayo chini je wansumati no khana oro borok gathering mungnai ebong chini oro laikheno chini TWF rok bobagana lamsuna bagai khum roktoi chati roktoi lai chini simino risha roktoi lai borok go jogal lai tong khata bubagarano karite kya special chief guest aba hai kya phajina tong oro bubagarano kari bin loge bosabo gobang borok tuman chino jama এখন স্পেশালি চিনর ডেপুটি সিএম অনিমেশ দেববর্মা এমডিসি রবীন্দ্র দেববর্মা চিনি ইএম সুহেল দেববর্মা চিনি এমডিসি অনন্ত দেববর্মা ন খবই তেবো গোবাংমা চিনি খয়াম সাইনি অজামারক অর খানা তংনানি ককংকা হামেশার